Khazohpa hrona pietuhpa ta khâpa reih ma, miah pachâ ma, eima pahno thei aw ma? A thei. Miah pachâ thâtih cha, kheihta eima pahno thei nawpa ta a reih haw? Kô 35 khata bie ro awpa ta bie pie ta. Chatawhcha kô 150 taih a reihpa biezy cha chyhsa 24 ta ropa a châ. Ryhpa nata hrohsopa biezy ro tuapa châ ta, chatawhcha savâzy liata ro heihpazy cha ropa bie tahpa a châ. Ropa bie zydua cha châbu miakha liata pahlypa châ ta, Biehrai tahpa a châ. Cha bie pathaihpazy cha khatlu ta kyh miah pachâpa Khazohpa thâtih a châ. He he Khazohpa thâtih a châ. A thôhna liata Khazohpa ta alei nata vâ tao ta, alei cha yzie hnei leipa ta a ruapa ta y ta, ti cha zoh nata a khu. Khazohpa Thlahpa cha ti chô liata a pasie ngâ thlâh ta, Khazohpa ta khaihna vaw y sy tah ta vaw y ta. Khaihna cha a pha kawpa ta pahno ta, Khazohpa ta khaihna nata zohna cha pachhaih ta, khaihna cha chhôh bi ta, zohna cha zâ bi. Châlâ nata myzy cha noh khana a châ. Khazohpa ta a ruapa kaw ngaitapa y sala, a ry nata a chô ta tizy pachhaih sy tah ta. A ruapa kaw ngaitapa cha a vâ bi ta, zâlâ nata myzy cha noh nona a châ. Khazohpa ta a vâ ry liata tizy su khata a pahmaoh sala, lyrâhpa a lâ mawh sy tah ta cha hawhta vaw châ haw ta. Lyrâhpa cha alei bi ta, ti a pahmaohpazy cha tilaipi bi hra ta, hmo ta, a pha kaw, tah ta. Khazohpa ta alei ta sipaopazy theilâpa kô âmo chi yzie awpa hawhta, a patheipazy papua mawh sy tah ta, cha hawhta vaw châ haw ta. Zâlâ nata myzy cha noh thôhna a châ. Khazohpa ta a vâ liata khaituhpazy y sala, daihtizy pahno châta châ mawh sy, tah ta. Chatawhcha khaihna miano, chhôh châta noh, zâ châta thlâpâzy tao ta. Awsizy cha tao hra ta. Chazy cha alei chô liata khai awpa ta, a vâ liata palysa ta, hmo ta a pha kaw tah ta. Zâlâ nata myzy cha noh palihna a châ. Chatawhcha ti liata mo hro hneipazy y sala, pavawzy a vâ liata a zaw mawh sy tah ta. Ngalai ngaitapazy nata hmathlawh hneipazy âmo chi yzie hawh chô ta tao hra ta. Khazohpa ta cha cha hmo ta a pha kaw tah ta, byhnâ pie hra ta. Zâlâ nata myzy cha noh pangawhna a châ. Khazohpa ta alei he mo hro hneipazy ta bie mawh sy tah ta. Sahrozy a ly theipazy, lyrâh pasazy âmo chi yzie hawh chô ta papua mawh sy tah ta. Cha cha hmo ta a pha kaw tah ta. Chatawhcha Khazohpa ta, keimo kakuapa ta chyhsapa tao ei sy, tah ta. Alei ta chyhsapa cha tao ta, a hnapasu liata hrona hu so thlu ta, chyhsapa cha vaw hro haw ta. Khazohpa ta ano lyupa ta, chapaw nata chanô tao ta. Chapaw cha Âdâ bi ta, Âdâ ta chanô cha Ivy a bi. Khazohpa ta, a nôpaw siesai aw ta, a lapinô patupa ta miakha ama châ aw, tah ta. Âmo cha thluahrapa ta y hra sala ama no za aw vei. Khazohpa ta a hmotaopazy cha hmô ta, a pha kaw, tah ta. Zâlâ nata myzy cha noh charuna a châ. Khazohpa cha a hmotaopazy a pangô nata, noh sarina liana chata a pahâ ta, cha noh cha byhnâ aw ta a pathaihsa. Khazohpa ta Êdê liana chata sadô tao ta, alei tawhta palôh a la theipa nata niepa ta a phapa thozy cha palysa ta, hrona tho nata chhie nata pha pahnona thozy cha sadô liata papysa ta. Khazohpa ta chapaw cha a chhi ta, Êdê sadô vai awpa ta so ta. Sadô lia thothei zydua, chhie nata pha pahnona thothei tah leipa ta cha na nie thei. Chhie nata pha pahnona thothei nie kha, na nie khia na nie noh tlai ta na thi aw tahpa ta bie pie ta.